Samsung Singh Inti Amir Bari RJ Kelar Ponjia Phan Cyclem Bomlo. Karbenglong Sand Supplier Association Natu Vosik ni Phai Cricket Thompen Arni Hot Hepin Kangkir ke Pha. Parche arong pen langabu nang kili boya jok rada tum ke lang chithor. Kardom pini ada bertalong penili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjik tha. Ru Samsung Singh Inti Amir Bari along keter ke air lapen monit atum kangri kangkrang ahut horabong ke barte kang cho puthak Karbenglong live pen kapaklang ponwer lapen social media along apong ke klang aputhak Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang RDP Ponsi Arboretum Garden in Charge Dinesh Patgiri aphan pin khatsi Samsung Singh Inti Amir Bari along kapamarasai dengpon bomno. Tuliram Ronghang Karbenglong Autonomous Council along CM Anghoy ingni dunlo pupen Karbenglong RJ Kelar Japan aning kehang lapen kahemanwer amang angthek kapapleng Japan along rat amai pi kapado along tami ning Japan wer. Kedamtang Parokreser kebrat trok aningkan ASDC Ratchari Asong Ahorason Donrap Chedam Chebanglongli kache theng kache chok Hemrit me kache kai ajutangke pavirsi choklem chodam lapen kaching thur ajutang anathusi karbia khai atumta kingkam che Jordan rapet nampong CM Tuliram Ramhang alang like se leke chaklote aseta arklivek puason thaksi alang like mang ason tinta isipen isi kapapleng ponjapan bor ipon bomno Lason se Karbenglong district ahempi dipu arong sopi smart city kapaman Japan kuti atang kapanong se ningkan isi hini angbong dipu ahiti RJ pachelar ponsi alir alon RJ radaphan paklang pondo Laso angbong det piangkang COVID-19 awor ki umplup aru isitami penangan dipu ahiti tower ariri malom lapen cafeteria restaurant adung kido Ru Samsung Singh Inti Amir Bari along kiter ke airport pekajok Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang alang like kaiti ta kang thirje lapen ki klarbor nang jiaphan kapang thek ajok matipung arboretum kam craft center along kiton kelang abangphu Dinesh Patgiri aphan Mesen Amir kapa ipendanglok kapaklarbor jiaphan kapen kharatingsi saipang changpon bomlo Dinesh Patgiri aphan lamre hingpen kaching kiahot nang kapachinia tengke Karbenglong Autonomous Council CM hukum kipia tengsi klemponbo Lapen bangso Amir Bari along kapamat asai tangla papi donri inghap cheksi chabi abang Karbenglong Autonomous Council apan hodai dam popusi nang pachingi. News report Roshan Hanse Karbenglong live. Sangti ki phur kangke resek Karbenglong arlo aphan ke parlopon pe. Bonta angtan sangti ki ponlong li deja phansi Karbenglong Sand Supplier Association klembang atum sai jokje vosek ni phai cricket tham arni pen arni hot hepin kangkir phapon nang koklo Karbenglong Autonomous Council atum pen penangan abang photom aphan sangti ki phur japhan hukum alo pilo bangso sangti ki phur penajok penangan atum ke ahe marit kachilang i lapen asomar lo kapacharli i japhan barsai long rin pilo Bonta Karbenglong Autonomous Council pen sangti ki phur hukuma lo kilong pen moholdor atum forest atuma phan pen chenglok tobar soding tangka ki pinang ading ki ongpar pegajok sangti kacho jorcholan abeha ki klem sungkrung binong lo pusi kedamtang vosek ni phai krehini arni Karbenglong Sand Supplier Association amapur jontendon be kongchunbang Robinson Hanse lapen ari sangho atum chelang rapet manja ketel farm IB along pherang ke amai ke phahot kisung ke boy aputhak pangdakpon Nilitung latak Amin punya yupen penahan organisasi naga bang lupik sitamin itu naga parti alam pupe mate itu organisasi alam pupe itu man itu supplier mana supplier itu tinggi lasong bong pen illegal tax kau ngajar ini asin ini tu June aciklo 9 tarik bangke ini tu laso association alam bang pangdago Karbenglong adangan nasi hos teng pen pini puthot ini tu kacesong ko nangko second step ason si dotulo Nilitum memorandum DC lapente SP apharan lapen CM apharan ta nilitum low party rongo se hola so long sami tum tok dir pen penal akisung akeboyalam theje thanun lo asi nilitum phan taso report pidam depen memorandum sami de nilitum phan arang itum lamchak nge chipidun mate kemisen ji ke klem da ami phan samela tum budu sero din lo tum dak Karbenglong pen ang tan ke damalong Hala dak luri chalan puno, hala so luri chalana bangke, hala dak Nagaland arlo. Kisuman association mate
kumane alang itum kichi song pen mate laso aluri chalan arlo atum laso lang ki room dun ador thipik laso posini tum dagben sonam pons tame ho dan itum kelo sam thipik se holo so luri chalan mate demapur ador long nitik tak bangke itum laso nikni bangke holi pon thete alang litum kaning je pona tengke sangti ki phora bang photum kedo anaki sungki boy kapaja ponja phanpura kado kabe chingwai ching saipen chidon sarapi wo signify kreke thom adap por phai phopen ke karbeng long asangti angtan kapapon long le de japan arni hot hepin pen kangcher phaponang koklong bangso kangker ke pha hot ke assa ahin pen karbeng long arlo along amat ke madule sangti kenang sot pusitami pasak sagdonde pusi ke assa amai phu jantendon pen pangdakbon News report Roshan Hanse, Karbeng Long Live. Non malam so dihina maupan bertangton panik sinang. MS Punctual Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Punctual Stationery at Rongkhelang, Dipu Manjar Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Dipu, Karbi Anglong. Where you will get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Dihina mopi puthot betar jupon thuik lona. Lockdown upor gari motor ka chilenguni wrongfully ki dukelak arada tumaphan Karbi Customary Law Reform Chairman Mansing Teron amithang jongjung akhi chipadamsi radaphan sanghan kerap pajerpon. COVID-19 penajok det pikangker klak ajoni ki chokijon akhi sungki phorada tumaphan sorkar pen jongjung aning kemi abang phu abang phiatun kerap ka pajerpon asonsi kedamtang wo signify krehini arni Karbi Customary Law Reform Chairman Mansing Teron sitami mithang ahem atheko balong wrongfully arada tumaphan sang dali inti sabon lapen him ebor kerap pajerpon. Dongkamukam langhan pen kahilo kilometer capso se gari motor ka chelenguni chengbiri rongpiokhi kangnep lapen phusang la rongpli pen donpli kepra thokse araditu maphanse lahai ahormu kerap pajerponu kebangji arni ronghang rongbong chinthong lapen amri ahawar alongta kidukela aradatu maphan lapuson kerap pajerdamji aphan mili chisik ponlo pusik Karbi Customary Law Reform Chairman Mansing Teron pherangkya thengu pachini Cengbiria Center pulo dak kanglem rong do pen rong manpi do rong cek do pen pu tirkim biarong do rong piarong pen pu rong pio rong do tanon jong bang ma kang rong hang kanglem rong pen hala rong manpi la soiria so sinun ke bang chot lang bagi kini tum non si ke bang thu lang apen la pen phan nili la non ki titang ateng pen sang ke pen sabon pen biskit pen ke inki apen ka son max la hai ta nili non lo la so teng sa tum hana non wit po la si la hui ke ron nili sarkar pen ke long la puta kali mate ko manele ko mane contractor la donation ang pi la puta kali lo nil mithang jongjung ka bor ipen sin nili lai hui ka pi ka pe yer chu het jong na nili dak ni tha langhan kudum khuri asensar rong freke thom han nili la sin se ron lo apen chu ni than lo la pu ting bria center phan lan nili ron nang si ron pini pen ke ron pon cheng lo lage du gela ka mang ka chongdat ka du ta ka siksak do kok lo la masi bazaar ka du ka open full open ka lidelo jo ka chuna me chore ta ka siksak do kok jo ni si nili hin pen sita asap su ya sita la ke du gela ka ra tu han nili hin pen pi ko tum sang dali ko pini sarkar pen long bom na ma long bom long bom là bằng lang kerap to anta inglong anta bang lo
Galamat nilitum langwam la ni sampila churolo. Dong pamukam ben kabon militi sopi Karbiang Long Live. Kedam tang surihini rakre thok aningkan pai ni phai kre pho arni khorsing inti HAD minister ki khibo mahut hamren rong sopi along si West Karbiang Long kangthim ingpu ponlo bonta ningkan flipleng derapita kaching thora mo thek ponong le derlo Bangso pathak Karbiang Long Autonomous Council CM Chinisi State Sarkar atumpen chingki chingbai ponsi West Karbiang Long along ri alongta isi kangthim lim adisra kapaman ponjapan siding pono Bangso teng asayason ahem kikim kirang ponjapan ni phai kre hini arni Karbiang Long Autonomous Council EM rupsing teron pendanglok ki ongdong asai photum pen addimaklongan langpang chingpon Lapuson asai kedeng ponthega jok KSA Hamran Regional Committee pangrom chunbang prosonto ingti lapen KSA Hamran Head Branch along KSA klembang photum aningarong chipidunsi Assam State Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Anparta EM Banghini Rupsing Teron Lapen Mongol Singti Mungapan Kurwangtu Pipa Japon Laso sai Hemalong Chokomar Anghoy Surihini Rap Haropli Kapapleng Nang Jiadim KSA Asong Ben Phan Pharo Isi West Karbiang Long Ahawarara Phansi P8 Nang Jipualam Pejai Tak Hamren representative Hamren organization ahin panel tum Finance Minister Dr. Himantos Biswa Sharma lapen ke SSD Minister akehai lapen ke Karbiang Long kacharipon KC CM Tuliram Rong hang akehai lapen ke Jasimet Pet itum ladak Socheng constituency IEM akehai Rupsing Teron lapen ke Mongol Sing timung akehai Hamren constituency IEM panel tum suri akero pilo lapen abangke isi abangke nil tum ningarong par piglo lapen ning ke the bangke lapulo nitum ladak West Karbiang Long nakapaching thur mate ladak district na full pledged kewan along kedoan vacancy post mate la sakuri post itami West Karbiang Long phan pharo isi reservation pinai lapen ke angtan aphan bangke chak chidet ning pusi nitum Karbilo Charlia song hin pen tuning report West Karbiang Long pen angtan kachong dadam sakuri kawe kadu kawe tum angtan kachong dadam pen 100% ang non West Karbiang Long mane dak methang hawar chibang lablo lasi alang lituma phansi tami langpon ning lapen ke ladak local youth hamren along si tami lapen West Karbiang Long ki ong dungari so yang tum kacharli dopik mate thek pik lo si tami woreng abar sai long wang besi akhelo chong dadam etlo lasi alang litum phan lang pen ladak West Karbiang Long phansi phan pharoi si asakuri pinangi jongsi nitum akemang mate ladak kang hi pen angtan district tumben joksi ladak job mante poreng abar sanang ke long pulute niltum Karbilo Charlia song hin pen ame sodak chisong pani pusi tum Karbilo Charlia song hin pen pangkat polo Hamren pen Daniel Lenghi Karbiang Long Live Dogmuka ahawar rong phin teron arong along longle pharchi arong pen lang nang kiliboy ajok kelangora tum kelang jiaphan chethor si thekpon long lang royalong lang kiliboy abangke theklong verlo bonta thengpia rong pen si lang nang kiliboy abangke nangli tum arjulong lipin lang tahailo mini mate theklong lipin lang tahailo mini manghumeme sita alama bangke ahok laki dokmoka ahawar rong bhim terona rong kajir hanse pia hemalong chiklo jonni so sepen longle pharchi pu e ronga theng pia ronga long pen kaiketa langkili voya jok rong be rong thakara dum kilangdam chethor lo bangso theng pia rong pen koson se langnang kili voy mapu ilitum kajir hanse pi amanga muna long ke than alam the klardak pen arju iksinang Ulu he, mane yahu nili mang hot kitek long ke lapulo gongga arna mason si ke bang la he ni hat pan si ke bang lo ke kasu bahar ya kasu deng deleng sina otan lo amane ke hu nili mang ni nili lama bedat ha amane ke ni ang deng an bang lo aman bye bye chu pidon lo ta ha bye bye chu pidon lo ma sang kok lo ni phan pu bye bye nang chu pi lo he mane ke lan vel lo Kajar hanse pi amangalong ardom ardi nang jipu lapen mondir ka chilangdama hota ardom vek nang jipu kapen khada tengsi arnam kardom abang ron singteron lapen kajar hanse pi atumta kardom kardia sayalong chirap chetodun kang theret lapen misen arnam kardom ahem em lun singteron pen nang kimpia sonte ning insampik jipusi alang litum kachoningri padopon dong mukak pen samsung inti Karbiang Long Live Pinya Adap Abirta ke lepon sekang tonik lo domi thangmi kardom